Куоскалар уонна саһыл Тимофей Сметанин хоһоонугар олоҕуран Тыа саҕата суол кытыытыгар араас өҥнөөх сибэккилэр үүммүттэр, тэйиччи кыра көлүччэ көстөр. Иччилэрин сорудаҕар икки куоска барбыттар, аара сииргэ анаан халбаһыы ылбыттар, айаҥҥа сылайаннар аара сынньаммыттар. Кугас куоска үтэни икки гына үллэрбит, эриэн куоска мыынан эптэрэргэ көрдөспүт. Ээйиис, мин халбаһым хайдах эрэ кыра курдук, кугас куоска убайыам, эбэн биэрии сэгэриэм. Ээйистээмэ хайаама, эбэр санаам ончу суох, эрэнимэ даҕаны. Онтон сылтаан куоскалар көҕүстэрин бөгдөтөн, күкээриһэн турбуттар, арай саһыл ньылааран аргыый тыаттан тахсыбыт, туохтан мөккүөр буолбутун токкоолоһон ыйыппыт. Быраатым куоскалар, эһигини көрбөтөҕүм күтүр да өр буолла, санаабар дуу ахтыбыкка дылыбын, тоҕо туохтан кыыһырсан күүкээриһэн турдугут? Ээ, кугас куоска атаҕастаата, халбаһыбын балыйда, Эриэн куоска да сүгүн буолбатаҕа эрэбил, хата миигин бэйэбин халбаһынан балыйда. Онуоха туран эдьиийчээннэрэ ол-бу диэки көрүөлээбит, ол кэннэ сүбэлээбит. Миэхэ туттарыҥ үтэҕитин бэйэҕит бу көлүччэ эргийэ сүүрүҥ, ким урут кэлбит талбытын ылыаҕа. Үтүө сүбэ диэн куоскалар үөрүүнэн ылыммыттар, иккиэн көлүччэни эргийэ сүүрбүттэр. Баралларын кытта саһыл ньылаарыҥса халбаһыны хап гыннарбыт. Сырыыта табыллыбычча сылбах ойуур быыһыгар сырбас гынан хаалбыт. Албынныыры сатыыбын да алдьархайга түбэспэппин диир баар үһү, һээ-һээ-һээ-һээх. Куоскалар эрэйдээхтэр тэбис-тэҥҥэ тиийэн кэлбиттэр, дэлби тириппиттэр, хаарын халбаһыылара мэлигир, саһыл сүбэһиттэрэ суола сойбут. Оо, хаарын халбаһыыбыт ханна баарый, ыы-ыы-ыы, оо, эрэй да эбит, халбаһыыбыт эрэйдээх сыттыын да мэлийээхтээбит, ыы-ыы-ыы. Хайдах да ытаабыт иһин, хантан кэлэн харах уута халбаһыы буолуой, эккэлээбити эрэ барытын эрэммэт буолуҥ диэнинэн сэһэммит биһиэнэ сэгэрдээр бүтэр.